Galing yan kay Tita Banji. Ito naman si Dudoy. Ayan o. Dalawa yung magkapatid. Yung isa andun. Si Puchi. Ayun naman si Janice. Andun si Cholo. Ano ba yung Puchi Ayan yung manok ni Kuya. Ano? Chola. Ayan si Cholo. Uday. Pato. Tit. Ayan naman yung batang makulit. Sige, Mimi. Hello, Chubby. Si Chubby, oh. Laki na ni Chubby. Lagi namin kasama yan sa car. Yan, wrestling yung pusa. Pato, mga nakapila.